Piareeqqavugut. Dommeri Daniel Jakobsen, immikkoortup aappaa aallartillugu siggarpoq, uani unamminermi tassa malinnaaffigivagut FC Tuttu Nuumminngaanneersut aammalu Nattoraliup Paamiuninngaanneersut unamminerat. Immikkoortoq siullermilu Nattoralik siuarlualaavinnikuuvoq sisamaraarluni. Kisianni uani ataani takuarput. FC Tuttu. Sukkavallaaraminngoq. Ja. Naluara isimminnerani immaqa tassani utaqqisimarpasikkami. Tassa ilaatigut Sten Kleist Møller pingasoraarnikuuvoq immikkoortumi siullermi taamaalillunilu topscorerlistimi maannakkut inissilluaqqasorujussuanngorluni. Tassa unamminerit ilanngullugit topscorerlistimi normu to-nikuugami kisianni maannakkut siuarlualaarpoq. Arfineq-marloraarpoq. Ja. Massakkumut, suu. Tassa tusarparput aamma arsarneruajaluarpoq, assammik arsaannartarpoq. Uani peqataaginnarpoq. Aamma sungiusaatigalugu. Innguusaralugu sikkaq. Ja, tassa taama oqartariaqarpugut. Tassa aamma Nattoralik eqqarsaatigissagatsigu uani unamminermi taama inissisimallualaaginnassaguni semifinalimut angunnissaminut periarfissagassaartorujussuuvoq. Tassa oqaluttuarisaanermi Nattoralik marloriaannarluni semifinalimut anguttarnikuuvoq. Tassa 1976-imi finalimut angunnikuupput, tassani normu to-nngorsimapput GSS-imut finalersimallutik. Kiisalu aamma semifinalimut angunnerisa aappaat 1987-imi pisimavoq. Tassani normu tre-nngornikuusimapput 1987-imi, taamaattumik ukiorpassuit matuma siorna Nattoralik semifinalimut angussimanani ukioq manna angukkaluttuarpasilerpoq, nunatsinni pissartanngorniuttarnerit eqqarsaatigalugu. Musaq ajunngitsorujussuussaaq. Ukua eqqarsaatigigaanni tassa makitsinerit ingerlanneqarnikuupput seeterlugit ukiut kingulliit angusarissaartarnerit eqqarsaatigalugit tassani makitsinermi. Taamaammat semifinalinut ajornalaartorujussuuvoq holdinut allanut. Tassa taamaattumik medaljennissinnaanermut periarfissaq ukiorpassuit atorsimanagu Nattorallip anguluttuarpaa. Taanna semifinali ingerlanneqarumaarpoq arfininngorpat aqagu unammisut qasuersaarfeqarlutik. Unammisut tamarmik aqagu unammisussaannginnamik. Ala. Sten Kleist Møllerip qeqqanuugaa Minik Klemannip angumeralugu. Nasippaa aajuna arriitsinnaarneq takuarput. Selvmålertuungajavippoq. Kikkik Dahl hjørnissooq maannakkut. Tassa taakku hjørnerit immikkoortumi siullermi talerpiata tungaaniit ilaatigut aamma målinik kinguneqarnikuupput. Niaqummillu aamma ala iluatseqqingajappaat. Laffi Eskildsen isertitsingajalluinnarpoq. Aamma nukannguteqartorujuunngillat FC Tuttukkut uani immikkoortup aappaani uminnissaq, uminnermi qanorusillutik angumanniarsinnaanermut eqqartuisimassagunik eqqartorsimasinnaavaa immaqa unamminerup naammassinissaa. Ja. Akanniinnassanerlugu angummanniarneq immaqa annertunerusumik. Aamma assersuut luaqqinnissaq. Taamatut sisamaqqinnginnissaa immaqa immikkoortup ataatsip iluani. Illuatungaani Tunulimmiut isumatusaarsinnaapput arsaqqinninnik tilbagekannerfittut immaqa minutsit 60-it 70 tungaanut ingerlalerpata arsartut pingaarutillit immaqa annernaveersaarnissaat eqqarsaatigalugu arsarsinnaanermik eqqartuisimaartarsinnaassapput. Taamaappoq. Tassami aqaguagu semifinalissagunut semifinalimi nukiit apeqqutaasorujussuanngorsinnaagamik. FC Tuttu periarfissarsiorput. Tusiakkaluarami, uminnassaq sioqqullugu tusiakkunnaarsimavoq Joel Aminnaq. Aminak. Sten Klaas Møller. Arsamut sungiusartartutut arsartarpoq. Tassa. Landstræneri eqqarsariallassimassaaq taamatut tusaaruni. Sumi arsartaravit? Kikkik Dahl. Saamiaq qanormita? Ala. Ulit uniulaarlugit kisianni. Tassami maluginiarsimassavaa kina uani unammersuarnermi immaqa isertitsinerpaajunersoq landstræneri. Uernanngilaq. Nunanut allanut unammisartunut sungiusaasuusoq. Tassani immaqa arsasseqqiinnarpaa nunatsinni qanoq arsalerillaqqissut isikkamik aammalu assammik amerlatiginersut ilaa. Ilaana, uanga misigiperlulaarnikuuarama taanna toqqaasariaqartarneq nunanut allanut unammisartunut akuersissanerluni taanna. Taamaakkami. Uut suli imaattornatalu naammassinnikuuvugut. Tamanikkut. Tamaasa. Imaattoq, aasaannakkut ilaa silami. Arsartut futsali suli ingerlanneqannginnami. Maani oqarsinnaavoq nuannarinnarlugu illup iluani arsartarpugut kianerami. Ja. Håndboldimi pausernermi ilami arsaannartarluta. Nicky R. Olsen. Nattoralimmik anføreri aamma Nattorallip motoreerpasittorujussuusarpaa. Tassa malunnarpoq, arsarluaqattaarpaa aamma. Aajuna. Imatut ai, Kikkik Dahl isertitsivoq. Tamatumuuna talerpimminik. 5-0. Minutsit 52 ingerlareersallu. Kikkik aamma isikkamik arsaannermi takussaajartulersoq, inuusuttunnguit takussaalluariartulersoq ilagivaat. Aamma illup iluani futsalimi isikkamik arsaannermi aamma sunniuteqaleriartortorujussuuvoq Kikkik Dahl. Målimiittoq Victor Otto, niuiakulleqqulliit. 5-0. Semifinali aajunaralaannguaq. Ja. Nattoralimmut. Taamaammat taamatut siuaqqalluareramik immaqa taanna eqqaasat, sipaalaalernissaq arsartunik aalajangersimasunut immaqa takussagunarsuarput immikkoortup aappaata ingerlanerani. Kisianni maannamut suli kissassertunik iligiit tamarmik kissassertitaqanngillat. Arsartunik taarsinialersaarpasinnatik qanittumi. Aamma 18 iserunarpoq. Aatsaannguaq FC Tuttumi. Aap. Aamma una aatsaat isersimarpasippoq. Ala. Thomas Alfredsen isertitsigaluinnarpoq. Ornittup kisianni Daniel Lyberthip. Ornittup. Usaappat taamatut periarfissarujussuarmik pinnannertik qimaallaatigissagaat. Tassami nukissat nutaat iseraangamik malunnartarami. Nukinnik nutaanik pillit. Taava. Siumut. Hallo. Olaf Larsen. Teqqillugu. Mika Peter Hansen, målimiittumut. Siuarternerulaaleraluarpasippoq massakkut FC Tuttu. Imaassinnaavoq tassa taanna eqqartorsimagaat. Illuatungaanili imaattunik periarfissanut kikkut sukkatigisunut. Aamma. Imaassisaq periarfissaq taamaattut. Kiki Dahl aappassaat isertitsivoq. Aamma målimiit akulloqquteqqillugit. Torrallaavillu. 6-0. Minutsit 55 ingerlareersallu. Persuisui nippakkaluttuinnarput. Semifinalip aamma qanilliartornera naamagaat. Qularnanngilaq, qularnanngilluinnarpoq. Qulakkeerpasippaat aamma FC Tuttukkut, FC Nuukkut G-44-llu unamminissaat målerpassuarnik nikingasariaqalissagami, taakkua unamminissaat apeqqutaaleqataalissappat Nattoralimmut semifinali qaninnerpaajuvoq maannakkut G-44-mullu. Ja. Taamaappoq. Paallatsitsorujussuartariaqassapput FC Nuukkut. Akku arlaat qaangerniassagunikkit. Kikkik Dahl. Sten Klaas Møllerimut tunniussaqarluarpoq. Ala. Ajornanngitsuaqqamik periarfissamik pissarsigaluarput. Tassami qasulertarput FC Tuttukkut immikkoortup aappaata. Ja. 60 minutsikkut missaat, 60, 70 minutsikkut missaat angulernerat tikikkaangassuk. Tassa qasuneq malunniutilertarpoq. Unamminermi siulliit. Unammineq siulleq taamarsuunikuunngilaq kisianni ippassaq unammineq eqqarsaatigalugu. Kikkik Dahl qeqqanooqqippaa. Ala. Aamma. Illuatungaani tamatumuuna takusarput uani arriitsinnerani. Hans Aage Jensen. Taliimita sorliit kivissuai. Illuttut, ja, ungasinneq, aat. Ja. Aap. Aamma, ala. Ajunngivikkaluarpoq. Aamma periarfissarujussuaq. Ala. Tassa isumatusaartariaqassapput målerparujunni. Isertitsivigineqassanngikkunik. Ja. FC Tuttukkut tunuartersimanissarsi. Ja. Allatut ajornartumik atortariaqassuaat. Tassa. Angummanniarsinnaarpasinngillat. Ja. Siuassiniarsarallattuaramik ingerlaannaq marlunnik isertitsivigitipallu. Ja. Bussit målip saavani unitsiinnartariaqassavaat. Nammineq sinnera halv time. Sivisoorujussuanngorsinnaapput. Topscorerlistip avungarujup pitikkusunni. Ja. Kikkik Dahl hat-trickersinnaalluarpoq. Qanorulerput Nattoralikkut saassussarfimmi talerpiata tungaani. Kikkittaal takanna. Saasimallugu piariilerpoq. Talini qullassanerlugit. Ala. Aamma. Olilli. Tunuatigoormat arsaq. Målspark. Maqaas måleriara. Ja. Kissareerami. Uilagu taakka. Minutsit 60 ingerlareerput, minutsit 30 kiisanngorupput, unamminerup naammassineqarnissaanut. 6-0. 10 minutsimut ataasaqartarsimarpasipput. Frispark. Annerneri taamaattut pinngitsoortinneqarniassappata tassa Nattorallip isumatusarnerisinnaassagaluarpaa arsartunik pingaaruteqartunik paarlaarialaarnissaq. Ja, sipaarluni. Maangaqqalerpisi? Maangaqqalerpisi? Sten Klaas Møller. Annerpasilaarpoq aamma taakku. Kinngilaq. Ingerlaannarpoq. Tolimmiut. Leif Eskildsen. Kiktaal. Teqqillugu Leifimut. Sten Klaas Møller makissimavoq. Noah John Davidsen, Sten Klaas Møllerimut. Ala. Kontra. Minut narsilaarami Piili. Ja. Taanna misilissanerpaat qulaatigut. Periarfissarsiaqqipput. Aqqa Olsenip isuatungaanut. Aqqa Olsenimut uterteqqillugu. Inuk Enoksen. Isuanut. Sila arsarfigissallugu nuannertoq pasittorujussuuvoq. Naa, sila. Kiappallaarani. Nilleranilu. Perneqarpasiganilu. Oo. Aamma anori taama sakkortutiginnginnami. Ja. Nuannerpasittorujussuuvoq arsarfigissallugu. Thor Helen. Leif Eskildsen. Mika Peter Hansen. Isuatungaanut. John Davidsen. Peter Hansen. Saamiatungaanut Aqqalu Olaf Larsen. Kisianni arsaq Inuk Enoksenimit anisinneqarpoq. Indkast. Nattoralimmut. Aamma taava isertitseriasaarsinnaasaramik, ja, FC Tuttukkut naatsorsuutigineqarpianngitsumik. Tassa ippassaq soraaliullutik takuagut. Sumiisimajunnartitsilaariarlutik. Ja. Qanoq iliuuseqariasaarsinnaasarput. Taanna. Olsen. Oj, ala. Pele Lyngep. Trikangajappaa. Missilluavissoraluarpaa. Ja. Alaaqqinnaq. Maannamut GM-imi måliungajavippoq. Ungasiakkaartoqarnera Nattoralimmiut måliungallarunarpoq ungasinnerpaamik isertitsisoq immaqa. Ja, ippassaq. Aani, illuatungaaninngaanniit affaata. Neriuppunga arriillisinnaaq takulaarsinnaassagipput. Pele Lyngep iserteriaraluagaata. Aap, dommeri arsaqataalaarami. Arsaq tunniuttariaqassuaa arsamik. Ja. Paarsisuunikuni. Aajuna. Aajuna. Ala. Ala. Siuppillatsilaarpaa målit. Ja. Angivissumik. Ika Peter Hansen isuanut. Noah John Davidsen. Soorlu tusaasinnaagassi tappika aamma timmisartorsuaq imaannavipput. Tuukkaq tingivoq. Tingivoq, tingivoq, tingivoq. Aamma FC Tuttu. Assut minutsini kingullerni målinut ninnguulaarput. Christian Buskov Nierhoffip isernerata kingorna. Imasalaarami. Aamma immaqa marloraarnermi kingorna Nattoralimmiut. So, tuallakkuna, ja, tuallalaarami. Arniallilaarpasikkamik. Aamma pisarinnginnami nukiit annertunerusut atussallugit eqqarsaatigigaanni aqaguagu aamma nukippassuit atortussaassagamik. Tamakkiisoq tassa semifinaliuna pingaarnerpaappajaatut oqaatigineqartartoq aamma unammersuarnermi tassaagami pissartanngorniutivinnissamut anguniunneq. Tassa taanna nukippassuarnik atuiffiusuaannarpoq. Qanorluunniit pisoqarsinnaasarpoq semifinalini. Ungasikkaarsinnaavaa? Ja. Periarfissarsiorput. Taanna aamma anisillugu. Taamaattumik Nattoralimmiut illersuisarfimmi talerpiata tungaaniit kastertussanngorput. Paarlaasoqalerpoq. Nattoralik. Hans Aage Jensen aniartorpoq. Isertup normua suli takusinnaannginnatsigu. Tunupallunniarina. Aajuna. Nummer 12. Daniel Lyberth, Nattoralimmi isertinneqarpoq. Nummer 12 marlunngorput taava målmandi aamma. Okay. Iserujukku. Aamma Daniel Lyberthisimanngilaq måliminnut taava. Ja. Ersarluinnarmik qaqortumik. Normuata allaqqanera qaqortumik qalipaateqarami. Tunnialerpoq aajuna. Ateriutiliinnarniartigiga. Ila. Tiimi. Soorliorpasikkami aamma suu. Ja. Aappassaannik Pele Lynge periarfissarsivoq. Aamma pingajussaannik iluatsisaqaa. Kisianni målimiittumut aallakkarsiutaanngilaq. Siumut Sten Kleist Møller tunineqarpoq. Sukkasuumik. Kikdahl tuniarneqaraluarpoq. Ai. Takanna arsaq malersornerani qanoq pisimaneramik. Tigummisaatilaarsimarput. Ja. Taamatut ingerlarteriorsinnaasaraluarpat ukua FC Tuttormiut uunga siumut nisseriasaarsinnaanera taanna tunniussaq kingulleq amigaatigilaartaramik. Qeqqanut Thomas Madsen tunineqarpoq. Kisianni arsaq anilluni. Taamaattumik Nattoralik målsparkertussanngorput. Saamiata tungaanut John Davidsenimut tunniuppaa. Aajuna uani imminnut apulaarunartut. Tannguaq taakku. John Davidsen saamiata tungaani. Arsarli FC Tuttumiit anisinneqarmat qeqqanoorujussuanngorput. Aap, Nattoralimmiut inuit sisamat kissassartinneqarput maannakkut. Eqqaasat eqqunnialerpoq. Sipaarnialerput. 70 minut ingerlarillartullu. Qassit? 70. Qanoq inaat peerneqarpoq. Tumat. Naasimassanerpoq una målmandi. Nummer 2-ni marluugamik. Maati tassa aallalaaginnarniartigilaa. Ja. Jakob Eskildsen. Atserit. Atserit. Aqqa Olsen, periarfissarsiorpoq, aamma. Ei, kusanarluinnartumik. Aqqa Olsen. Titsivoq, normiallalaaginnarlugu, ila. Ajornanngik. Tassa. Taamaasilluni unammersuarnermi isertitsisimalluni aamma oqarsinnaanngorpoq Aqqa Olsen. Taamaappoq. Tassa måleriasaalaartartuupput, holdinut tamanut unammisaminnut maannakkumut isertitaqarnikuupput FC Tuttormiut, aamma taanna nuannerpoq soorunalimi. Assut. Taamaallaat tassunga målip tungaanut apuussiniartarneq. Ja. Sungiusalaagassaqarpasippaat holdinut allanut sanilliutissagaanni. Tassa unammisut tulliit Inussivimminngaanniit arsaattarfimmut, kissassertarfimmut, paanimut mikinermut isaallattaalerput. Taakku eqqartulaassagukkit. Unammisut tulliuttut aamma aalajangiisussaagamik. Ja, taamaappoq. Tikippallaartinnagit ukua tassa FC Tuttu paarlaapput. Ørbæk Jakobsen iserpoq. Thomas Madsen anillalluni. So, tassa T-41 takusinnaavugut paani aappaanut kissasseriartorput aamma malisugaannarlugit B-67-ermiut aamma. Takanna kissasseriartorput. Tassa taakkua malinnaaffigisussaavagut KNR-ikkut aamma. Kisianni unammisut tulliuttut arfinermut kiisalu arfineq-pingasunut unammiumaartussat. Taakkua KNR-ikkut malinnaaffigissanngilagut kisiannili taakku malinnaaffigineqarsinnaajumaarput Facebookikkut, B-67 profiliatigut, taakku malinnaaffigineqarsinnaajumaarput unammiumaartussat, tassaasut FC Nuuk kiisalu G-44 kiisalu arfineq-pingasunut unammisussat K-33 aamma IT-79. Taakkua B-67 Facebookiatigut malinnaaffigineqarsinnaajumaarput. Aamma YouTubekkoortussatut, YouTubekkut takuneqarsinnaasarput B-67 YouTubeiatigut unammisimanerit inerneri kiisalu aamma isertitsisimasut, mianersoqqussimut tunniussimasut, anisitaasimasut, taavalu målernissamut tunniussisuusimasut tamakku tamaasa Takorusukkussigit B-67-ip Facebookimi qupperneratigut aamma takusinnaavasi. Torimiut. Arsarsiorput. Sukkaqatini ilua. Ja. Unamilaavissorput. Ja. Kikkik Daalikkut. Pele Lyngilu. Arsarsiorput iluatsinnatik. Aatsaannguaq isertitsisoq Aqqa Olsen. Iseqqammertorlugu una. Iserpiaq tungaanut uppat. Tunniuteriarpaat arsaq. Målini kingusinaasut tallimaapput maannakkut minutsit 75 ingerlareersullu. Sisamanngortissanerpaat. Emil Maigaard Hoffmann, Maigaard immaqa taamatut, Maigaard. Ja. Taamaalillutik FC Tuttu assersuutigaarfimmi talerpiata tungaaniit arsamik aallartitseqqissapput. Frisparkiusimanngilaat, iisimarlunga frisparkiutit siggaarta. Taama frisparkiorpasippoq. Frisparkiorpasippoq. Tussaarpasippaat. Inuppaaluupput. Målip eqqaani. Amerlaneruppulluunniit aammami ukua taarsiisut Nattoralimmiut. Aap. So, qeqqanittut uku amerlaninngoraluartut. Ja. Leif Eskildsen aniartorpoq. Isertup normua suli takunngilarput. Qanormita qeqqanut. Nikki Olsenili siulliureersoq eqqissivillutik tunioraatissanerpat. Nick Ørbæk Jakobsen iluatsitsinngereersut. Saamiata tungaatigut Nattoralimmiut arsamik tigummiarput uterteqqillugulu. Tassa målimiittuuvoq Kunuk Petersen Nattoralimmi. Aajuna. Allatut taaguusaat. Ja. Ilunga. Maanna passarsarluaqisut isersimavoq. FC Tuttumi nummer 3. Lars-Erik Dalager. Arsarneq sukkaruittutut oqaatigisassaagunnaarpoq minutsit 78-innguliivissut ingerlareerneranni. Tassa taanna eqqaatallannikuuarput tassa qasujaassutsikkut piareersarsimaneq ilaanni malunniuttorujussuusarpoq uku minutsit angulerneqarnerani. Ai, malumi. Dahl. Iluatsippaa. Hattrickerpoq. Mikkoortuappaani tamarmik isertitai iserput. 7-1. Uani målimiittoq assersuisorlu isumaqatigiilluanngitsoorpasikkamik FC Tuttormiuni. Arriitsinnaarni immaqa takusinnaassavarput. Aningajaavittoq angumeraa. Ja. Kikki Dahl. Ullumikkut taaliuvoq. Ila. Assersuisoq periarfissaqaraluarpoq arsaq pigiinnassallugu. Kisianni målimiittuminut tigutinniarpasikkaluaramiuk kisiannili målimiittup piareersimaffigerpasinnagu taamaattumik. Akitsuarannguamik Kikki Dahl. Hattrickeriasaarpoq, suu. Ja. Olsen. Minik Kleemann. Uterteqqillugu. Målit marlunngorteriarniarsalerpaat maannakkut FC Tuttup Pele Lynge sakkortualerpaa. Angivissamik tunioraakkaluarput. Maalluatigut tunniuteriarsimaguniuk. Iloqqullugu. Ja. Assersuisut iloqqutilaarlugu. Taamatut FC Tuttukkut tunioraaterusaaleraangami ingerlarusaalersinnaasaraluaramik. Taanna isernaatigilaarpaat. Maqaanuma uleqaratik tarsimasut. Ilimanaq. Tunioraaterujoorlutik. Ai, Nick Bech Jakobsen. Teriaraluarpoq. Nuannaaleqalaartutinuni ila. Saneqquttu. Kikkut tamarmik. Maqami aamma unamminikuusimassua. Tassa. Ei. 10 minutter unamminerup naammassineqarnissaanut. Aamma utaqqinarsilaarpoq massakkut. Imatut ajugaanniutivissortutut massakkut unammisut isikkoqarunnaaramik. Ja. Eqqissivillutik tamarmik assarujoramik. Dommerip siggarnissaat minutsit naanissaat taanna utaqqisaannginnakanninnguatsiarami. Unammineq aamma inissikannereerami kikkut pointinik pissarsiussaanersut. Ala. Pele Lynge, ungasiani isertitseriaraluarpoq kisianni tamatumuuna måli uniorlugit. Soorluuna aamma paarlaasoqaqqilersoq, nattoralik. Silannguarlu qulisimajartualaariartualerpasilluni massakkut. Tassa unammisussat allat uku eqqartulaarsinnaavakka utaqqiisaa, uani puljemiinngitsut. Aamma taakku pissanganartorujussuarmik inisseqqagamik. Una unammineq inissilluakannereerpaseriarmat, tassa unammisussat tulliuttut tassaapput U67, kiisalu T-41 unammissallutik. Taava aamma unammineq kingulliit marluk. Kingullerpaaq ingammik, K-33, IT-79. Unamminissaat taakkua aalajangiilluinnartussaajumaartussaassapput. Nattorallip kikkut semifinalimi naapittussanngussaneraa, ja, tassami nattoralik uani 3 pointinnakkaluttuarpoq taamaattumillu. Arfineq-marlunut pointinnattussaagami. Arfineq-marlunut pointinnattussaagami. Illuatungaani G-44-kkut, arfineq-marlunut pointeqarput. Arfineq-marlunut pointeqarput. Målilu massakkut qiviarutsigit. Måleqassusaat eqqarsaatigalugu. Inerneqassappat målinik arfinilinnik maannakkut, ajugaallutik. Taava plussassinngussapput. Plussassinngussapput G-44-kkut, plus syvimiittut. Ja. Taamaattumik normu to-nngunngujoorpasipput massakkut nattoralik, semifinalimut angutissagunik, G-44 arsarnerlorujussuarluni kingullinngoriasaassanngippat. Taanna ilimagivallaanngilara. Taamaattumik nattorallip semifinalimi unammeriaannaasussanngussuai. Ulia aami normu etsinngortussaasut. Ja. Tassaariaannaasut IT-79 imaluunniit B-67. Ja. Taamaappoq. Taakkua tamarmik Nuumminngaanneersut. Apeqqutaallutik unamminerit tulliuttut. Taakkua puljani qanoq inissikkumaarnersut soorunalimi oqareersinnaanngilagut IT-79 K-33-mut ajugaasussaareertoq imaluunniit oqareersinnaanngilagut B-67-ip T-41-mut ajugaasussaareertoq. Kisianni taakkua ilimagikannilaarpakka unamminerni taakkunani inissilluarnerulaassasut. Taamaattumik Nattorallip uani una isiginnaarunikku. Imaluunniit Nattoralimmi illersuisartut isiginnaarunik naatsorsuutigineqakannersinnaavoq puljemi Nattoralik normu to-nngorluni. Pulje A-miittuni normu et-inngortunut semifinalemi arfininngorpat unammisinnaajumaarnera taanna ilimanaateqarluariartortoq. Ja. Tassa arfininngorpat semifinalit nalunaaqutaq sisamanut aammalu arfinernut ingerlanneqarumaarput, siullermik sisamanut pulje A-mi normu et-inngortut, oqaatigereerikkattullu pulje B-mi normu to-nngortut. Taava nalunaaqutaq arfinernut pulje B-mi normu et-inngortut, pulje A-mi normu to-nngortut semifinalissapput. Qanoq. Aa, Pele Lynge, aqummikkaluarpaa. Tassa ingammik aqagu qasuersaarnissaq FC Tuttukkunnut soorlu iluaqutaassasoq. Taanna. Unammineq sioqqullugu aqagu nukereersimallutik. Alaa. Tassa taakkua pinngitsooratik FC Tuttukkut maannakkumut puljemi kingullerpaanngorput, ja, taamaasillutik femminngorniunissami, angunniunissami puljep aappaani kingullerpaat tulliuttunut, ja, tassa tullinngortunut krydskampimi, ja, unammiumaarput. Tassa arfininngorpat nalunaaqutaq ulloqeqqanut nassereerpoq taanna pulje A-mi normu tre-nngortunut. Maannakkut suli naluallarput ukikkuussanersut. Tassa Nattorallip oqaluttuarisaanermi pingajussaa semifinalimut anngukkaluttualerpasippoq. Maappoq. Minutsit sisamangajaat amigaataapput, dommerillu Daniel Jakobsenip tassutissaajaamma. Soorunami ilanngunneqartussaapput, taamaammat pissanganarpoq. Minutsit kingulliit immaqa tallimat qanorpiaq pisoqassanersoq aajukulu takusinnaavugut. Nattoralimmiut paarlaaqqipput. Anivoq nummer 17. Miunilu nummer 17. Tassaavoq Thor Hillund. Ja. Isertinneqarsimasorlu Thomas Albrechtsen. Maanna isertinneqarsimasoq nummer 16. Nummer 16 uani allaqqannginnami kinaanersoq. Suaarpallapput, ulapputissaqanngillanngooq. Taanna ilumoorpoq aamma. 7-1-imik siuaqqapput. Illing Christian Josefsen taama isertinneqarsimasoq. Minne form. Qammerparput. Nattorallip motoria aajuna. Nicky R. Olsen, nummer 10, kiatilik, anføreriuvoq aamma. Kunnisaarivoq. Iluasaarani. Iluasaarani kunnisaarpaa. Simaam piffissap imaalinerani målinik ingassitaasut taama amerlatigisut. Arsartunut tamanut annersitseriarnissanut piffissaanngitsorujussuusoq aamma malunnarpoq. Ja. Sissuerput imminnut tamarmik. Unammineq naammassineqakannereerpoq kikkut pingasunut pointinnassanersut. Aamma taamaattumik dommeriusumut unamminerit oqannerit ilagivaat aqussallugu. Oo. Nakkutigisassaqarpassuunngorsinnaasarput. Unamminerit sakkortuut ingerlanneqartut. Aamma sakkortuumik iserteriarsinnaassanerpa? Ala. Tunniuteriaraluarpaa Aqqalu Olsen kisianni iliminni tunisaqanngilaq. Dommerernikuullugu uffa. Ja. Kusanartorujummillu isertillugu. Kunuk Petersen. Målspark. Ulrik. Akulaaruilluni nuannerpaami. Ja. Akulaarami qungujulaannguarpoq. Tuarik, saamiata tungaatigut periarfissarsioqqipput. Daniel Lyberth. Qasulersaanngeqaaq. Ja. Målspark. Tassa minut kingulleq naammassiliivippoq, taava dommerip ilassutaa kisiat utaqqinialissavarput. Ippassaq iluaraluarami mikrofonikkut. Aamma ilassuteqarsimannginnami. Ja. Unamminerit. Aamma tupinnanngilaq una immikkoortuappaa imatut sinneqannikuunnginnami. Taamaalilluni Nattoralik FC Tuttumut 7-imik ajugaallaraluarpoq semifinalilu. Ulakkipajaarlugu soorunami peqqutaavoq unamminerup tullia kisianni takorlooruminaappoq qangarneqarsinnaanerat. Taamaammat tulliat tamusaannik. Aappaani unamminerup tullia aatsaat, ja, ingerlanneqarumaarpoq nunaqutaq utarfinermut. Uku unammisussat tulliuttut tassa B-67 aamma T-41 aallartileraappat tamaani Nuummi arsaattarfissuarminngaanniit aallakaatitsinerput ingeqqikkumaarparput.